Ailangme ge, petingkibe wangsang ai peu, Isua pe tan ne di bam lau. Misui sana mai, kum chang na ze, gai ze medai. Kereikeu ne chu ze mai keu, ndui keu da lang, mai tingnai mipui ze, mai. Penui gaibe rasam, pa tingkum ge tâtew hang dibe rasam, saki tew de ra hangge, hangge program wangchang bei zene sui sam lei. Aige, mi pau ne, mi tew tew ze bambe, tei pu pu ze lung ne bambe pau ne. Tew lai zai na mi anui pela ne, diebe chang da, zai pa kezei du da. Anui su program committee gene nang ne chang ra de lei, ze, i chang ra bam ne su program pei gai bei ziegene, ya pau da sam lei. Program tew gai lu chang ge, cheu ze, mi dau gai, mi dau gai bam lu ge, pa tingkum penui gaibe rasam sa ra hang, ning gai dege. Zai kau sa ra mei, zebe mi da, mi dage ning, ning hereu. The same person me. Ane, kanlungbe, kagui ne chai sui ze, Isua ne petingkibe, mai riak changbe ge. I keringbe bedai, a kilungme, zai, rangmame anui tew ra kering wangchang bei ziegene, mi sui sang lei. Sairam kame ki gu proverb gene kat lu se lei. Nang chai rabe ze kunta kereu kena i sing ne nang chai lei be nang expectation lau gene. Nang kunta kereu kat ti nu nang chai lei ze, ze na ringting de ai gu le, sam ba ro. Ai lei ze dage, penui gaibe rasam sa ra hangge, program tew bei ze du a sui sam bam lei, kane kering ze gu mak ta ga lei gu mei, ze bei gu da ni lei bam lei. Lesu du namai ra hingya gene, anui tew bename anai rangmame hangge, petingkibe ngauchang gai bei ni sui lei. Zai chunage anui gu chairman ne lei rang da, pehî ze chuna kunta kereu kat ti chang lu da. Lesu du, nalangme hî changbe ziegene, chingkau paime, mpuipeu tew ze bamme, rangleube, mina poiname tew bename. Hera ze ngeutew ze, Hera sam ze ngeutew ze, hî ze, ntei lau, zebe, rang ai lei. Pie gai be luage i gum kau ne samsa rabe luage ningnui lungwangchang rabe du ga de lei, lesu du. Herakiangna ne rang gai ning chai sui ze du Hera zi tei du su la sa tew lei. Kedeirei nurang rasam, kedeirei gu lunghang rabe, chonai ge tâtew rabe cheu samsa mak ku lei gene Hera zi ne sa tew luage. Achu mak ze, Isua Khrista ze ngeu ze pi ze tei lau, zebe, elang ne kia mai lei. Zai pehî ze, kati le su pehî za, pie mak ze, anui bam ma lei. Kanduibe ge cheu ze, anui gu riakchingpeu, Nimlungbe ne, lam lau lei. Paukum ge, Raki ta luage, paukum la ni na, sima bam bam lau ni, sima ga le su du sa, paukum peu ne sa, paukum sa lu. Azang rei sum dei lu bi lau lei, sidi ya, nang tai lu te la, paukum lu lei ze, cheu gum ze. Mai a na lang gai da ze, lu ma, ze ki ze te da. Kau lak mak ze, hai, lan tong ni, lan tong sing ni, lan tong ni, kiam lei. Zai rai tu ge, i ne, lungwangchangbe, tongbe pei leibe. Aige ne ram ge ram ramme, aike zai ge chapeu, ze da, si bambe. Kum sang ne ge zang lui to to lei. Tewbe lau dega, kedeirei ge chuna ting, technical, modern technology, ze da. Sam ibe ni songga mobile ram lu ibe ramme tewpat kai ze, Apple phone lei ma, Orange phone lei ma, ni songga tewpat kai lei company ramme. A chigum tei lu ze, mobile ibe ze, petâu ibe ge tei bam ze, bi nei nei be pi bambe, a se bam bam lei kane, ni kena pe se bam bam lei, meeting ge, videographer tew ze, meeting, i bam ge su ze, loi bam chang ge videographer tew ze, memorable video tew lei. Chi luai ni ze, chi kum ni lu mi ze, YouTube ge pe di na ramme, ching ramme, chai mak ramme, rasam du lei tew ze, i ti kan ni ramme, ngau lu sui sia sia lei. Chigumbe memorable video tew gai ze, anui kena peu, anui cha peu se bam chi kum te, ni ki te lei. Special ni ne, alam gene, su to te lei. Lai kum lu pa tew la lei. Pi bam chu ze keloibe, kang mi ta ni ge tew lau. Lamai, aige, peume dum kam bam ramme, mi peume dum kam bam ramme. Ga di bai ni song ni lo ze mi wangchang lei. Zai i du bai ge, ranggia ne, i kringbe ra ne teibe ze, ni so ge, sa si ma lu sa ki, lu sa ki te ra ge, ke sa bam lei. Namai sa kai be ze chu dai lu ta ram lei. Pau ziegene, chi bam ram lei, video, angi lu gu, bam di, rakiangname, Christmas lu chu ze New Year kechangme, festival kedibe ga lu videographer gu bam mak kanang lei, chu di dage di tau lei. Zai, hengî ting ge, musical instrument te ze, nra chu ze bam le lu pau sang lei, keyboard ga lei, ma, nra lu. Missionary mu lu chang ziegene keyboard lei ze, sia di de lei, hengî ting ge, tei ra hangge dui sang bam le kena teleu ngam lak di lei, ro ze, anai ram ro ibe ziegene, pe gu mero set bi ze tei ngai da ra tew dege chang lak di ze, luwang mak ta de lei, zebe, mi ran kai ze na re ram peu lei ro, kena namai ra chang lu dot kau da tew di wang mak lei. Lesu du, keyboard ga lesu du, keyboard pelei tew ze, guitar, electric guitar, bass guitar tew ngai ze tew lei zene hengî lu bau lei, program ni gu ge lei, tew ge, mi sui sau lei. Na riame, kacheube ga mi gu activities, i a kanang lei. Zai tat ge, anui kangpeu Tolpui ge Rosang NGO ge tatew bam lam tu hai mak ku lei. NGO ge haimena tew che lei kane NGO ge Rosang a tat kai bam lei ni ge camera. Camera kira lu kam program ge tat kai ngui de, ma ni kam mai dege, result pie dege pe gu activities i lang chau lau Rosang. Wa kanang ta le video kau gu me la mi ka ze ke ni kau a da la le chap kau. Da la kau ziegene Rosang NGO ge report i le chu. Herangme, hena riame, rei ku ge chuna tingkam sing ge rehei ni mâ me gu ibe tei ting ge nang me gu teibe ze. Rongga ge tei mak ze kau di ra. Future ge, nang tâtew gai ni be ziegene, ning ram name hang, ning hang, memorable. Kacheube, chang ra hangge tei lau, kacheube, gu pei lei, ning sa peu si bam lei, videographer tew bam lei, mi sui sa lei. Pau ziegene sumai da lei, gu ki ze, ning na ria ma, tingkie lei, mi gu merui be bam ze, kau di ra tei ra lei. Sumai da lei ge lei, kum kum chang na ze, kai be dai gu mi ze, kai mi pe dai zene, kapuk ki king tei lau. Hengî nsam ze bam gu lu lei. Pau ziegene gu ki lam ze, lei zai. Mai kum tingkum ge, kum chang na ze kai medai tingkum tat hang ge, haimena ne, mi kipeu name zai mi du chang mak ge, mi gu expectation, de lei, kang kong ne. Kanum lei ga kipeu name sam ze Christmas tew dai gu lei, pa tingkum tew gu lei, hengî wang tâne nsam gu lei, ze anui ning ai lun dia lei, kane, ning gu expectation medai a gu expectation ze, Hera ne sui lei, na sui mak lei. Pau ziegene, mai kum tingkum gu lei ze, anui ram lungge, anui puipeu tewme, anui sikiname. Anui ruage bam lak ti ze tat ti nei la lei. Kane, chipau hi ze ning ai lu ze mi lungge ning ze hui ze bam se lau Hera ne sui di lei. Ndam gai be zat leine ge, peting pa ni hi hangge Hera ne ndam mai lei. Ziemmename du du ndam mai lei, hereubang du du ndam mai lei, ingbang du du ndam mai lei, hekau ri ram du ndam mai lei. Hekau ri ram ra dage du ziemmena ne kaptew mak che bam ne si du anui chibe ge, anui seube ge, nrui ne hekau ramme du, hekeu ga tew tew lei che lei, mia chi lei ching se gu ne. Meramme ne kam mak se du, chai ra beting hang ra ngaibe ze nang ne chai ra de lei, cheu dibe ze mâ tew mak su, chai ra mai dege chai di di lei che lei. Zai, hereubang ingbang ramme Hera ne ndam mai lu du, peneu ramme, bapat pe ruage ngai tat ta ra gum ze ringchim bam lei kane, hereu ba ze du, ndam maibe ge ngai tat ra hi tew ni lei, chai ra hi tew ni lei, pau ziegene, hereubang ramme bapat ramme, hingbang gu pe ba ramme bapat ram lu, ngai tew kam di lei. Chigum ze ziemmena ne ringting ge du, Hera ne ndam maibe ge. Ring ze bam ra hangge ndam mai le su tat dai ra hi du Hera ne tew lei ni lei. Pau ziegene, tatraime bam, tatname bam, anui ruage seu ze bam ni de lei. Pau ziegene, nang ne kanlume, nang ne kanguibe ning gu expectation ge Hera ne nga mak di zai na nang ne, kum kai ring gu lei, kum himreu ring gu lei, bam su Hera si zu mak lei. Pau ziegene, Hera ze anui numai ra nia lei kacheu bam lei. Zai mai kum tingkum gu, penui gai rasam ze, sampui di sa lei, sa ra ning ge, sa bu sa tat lak ku mei chi mak lei. Acheu de stu, sam gene anui je ketei gaibe lu sam bam anui hangge, rang gaibe cheu ze, anui gu sam pui bam lei. Pa tingkum je guang peichup kai bei de lei. Lei ni. Pa tingkum je guang peichup kai bei de lei. Kacheube ze anui ning ai ni ke lei. Hera ne pa tingkum je guang peichup kai bei de lei, kacheube ze dibe sang lei. Namai anui ne gui bamme chuna sakeu ni de lei ze. Anai ram herakiangna lungge mi du nsam ze haina ne lung ze bam lei lei. Kane, tat tibe lei bam lei, Jisu tat tibe za, Hera ne kedeibe ni daze, ringbe gene chai ra kechang lei. Zebe anui chi lei. Pau ziegene tat tibe za, lei, kane ting hang gai ze tat tibe lei. Tarimna di bam ne su chi tat tibe peu zena, anui nung sia ma bam de lei. Hera tâtew di daze, chiba ge anui tei ke lei. Kane, pa tingkum ze Tingwang ne kerung kai bei de lei kacheube ge anui, heguie rabe di ge anui tei ke lei. Anui keringbe namai, kum changna ze ngkai medai, pa tingkum de pi ba gene lungwang ze namai, ndui ke taregim reu kat, ngalangbe tingnai mipui, chau chu gume pa kering dang chang gume kacheube leine ze, ning hangge Tingwang ne kerung kai de lei, pa tingkum ze kerung kai bei de lei kacheube anui ning tau lei. Namai Hera ne anui hangge peting ti pe mak lei na, namai kum changna ze ngkai medai tingkum, ngalangbe tingnai mipui, heze himreu kat aige bam sa mak mak lei. Anui puipeu tewbe tat ti gum ze Hera ne anui puipeu ne tat ti de lei. Anui chai ne anui am, miramme anui si ntha ze bam de lei, kacheube du bam lei. Kane, Hera ne anui chuna bambe bau, anai lungge chuna ring ze bambe bau du za, Hera ne pa tingkum ibe mi hangge tei lei, zene namai hangchang lei, zebe anui pau lei. Ndam kai ni ze lei ni ge Hera ne ba chiam tam lei, Hera ne sui di lei, pau ziegene. Ring rabe le chai rabe za, anui ne samram chi la lei, anui ne tei chi la lei, pau ziegene Hera dage anui di lang ze bam lei. Chunage, rasam ibe kie lu ze, kakum bam lu ze rasam, sa la da sam ti mak gu. Ele sam ti mak gu le lei ze nalang mai da ze, nai mi chi mak ka, kemi kai, kemi kai, ta na sa ra da, kemi kai le ga ze na sau ra da, ze ke te lei. Pi hi ze te leu mei, ze ku te lau. Chuna ting ge, ansing na rehei lei ze, pi hi te ba tat ta di lei, tat ta dai lei, mi chai mi su lei dam, kiang da da na, nai ting na re, kansing na rehei di da, ga chi mak kai lei ze. Kansing rei, kumi kumi rei, kumi de suya, nda ching rai bam rei, a ting ki rau ma, kumi lung sia so. Kasa be ga hai na lu sam pe rei. Ketobe hai, ketobe rei so chiming ye gu du cricket ke, ani ting ai rei. Ning dage misongga bam zene pa tingkum ze heguang peichup kai bei de lei. Nang tat kaibe bam ramme ge keheube misongga ze ruikeu gai bei de lei. Ning gu lei si ge. Ning dage misongga bam zene pa tingkum ze heguang peichup kai bei de lei. Kacheube rimba ze anui ning ai ke lei. Nang tat kaibe bam ramme ge keheube misongga ze ruikeu gai bei de lei. Ketobe lei benai hesuibe sam kau gai ge lei. Davidbe ketobe sam ge aize nung lau de lei ni. Pa tingkum ze heguang peichup kai bei de lei, kacheube ze. Namai, Hera hingnam maibe, Hera ka'nggiabe, anui dage huikeu mak ze la lei, kacheube anui chi ke lei. Anui keringbe pa tingkum de pi bam gene chu ze namai rek chang ge, anui kaningbe, ndaikau nrang ai ze bam mei, anui tapeu hangge ndaikau gu cham chambe mi ne nei neibe nrang ai ze bam lei. Nrang gai ze bam lei, ni ge Isua ne, Hera anui wang rapeu ne, anui tapeu lei, ni ge nga gai bei ze, tewte bam lei, lei ni, zai, nang tat kai bam lei, ni ge, keheube misongga ze ruikeu gai bei lei, lei ni, nang, ziemmename, anui je Hera ne ’ndam maibe ge, Hera gu hingnam ze, anui dage, saukeu mak ze, pe bam sang ge, tat kai bam sang ge bam lei, lei. Ning dage Hera je tua ra hangge, ning dage Hera gu ranchi, ning dage Hera ne hingnam maibe bam dibe, Hera ne pei gai nibe ranchi ning dage bambe zene, tingkum ze, pelui ra, tew gai rabe ze, ning dage Hera ne rezie pei gai ni de lei. Pau ziegene, pa tingkum ze guang peichup kai bei de lei, kacheube kau lau. Pa tingkum sang, pa tingkum ze, Hera ne heguang peichup kai mak lei. Kane pa tingkum lungge, Hera ne ’ndam gai nibe zat leine, kedeirei lungge, pa tingkum lungge, tâtew ze tat sewang ze bambe, ning ze bamme leine peireige, Hera pengeu di ra hangge pe gu heguang peichup kerung kai bei lei. Chi pa tingkum ze kerung kai bei de lei, kacheube ze, pe zi kum chang ra ze kai lu dai du runne kerung kai kau mak lei. Kane, nang ziemmena, Hera bachiam, Hera gu ziemmena, Hera gu merua changbe ziegene nang hang ziegene pa tingkum lu ze, Hera ne besuibe ketabe kerung pei gai bei de lei. De lei. Nang tat kaibe bam leine ge, pe heu ra ze, ning dage pei gai bei de lei. Ze, kacheu ze rasam ne ning lei. Pau ziegene mai lui keringbe dei tewbe ge, anui ne kaningbe lui, anui ne tew ra ’ndam gai nibe lui ze, i ne ning gaibe tak ge, mi hangkat da za pa kaningbe tew gu che lu ze tew gu chuang chang lak lei bam gu lei, tew chang lak che bam lei bam gu lei, kane le su, dilangbe za, nang keringbe i ze, ringting i ne ’nsam ze Tingwang ze tua ra ngau lu ze, anui hangge heguang pei lei kerung kai de lei. Peu lak sa lak ze, lung hereu ze, bam kau ziemmena du da de lei, chuna ting ga anai ram lu. Kane, anui ne kanum ze, anui gu expectation kacheube ze, i lei ze anui ge i ne kanum za, naikum ge i keringme ne, hesui ’nta ze, a kidume, misuibe Christmas tew ra ngau lube peirei du, i kaningbe, a gu kaningba, a gu expectation za, ra misongga bam ze, tekeu ka ze Christmas du zai kau kume luibe tew ra hangge ning gaibe dage bam lei. Kane, chipau dam za Hera ne, pei mak ze, kautewbe pei mak lau, dizai na. Ning gai dege, a heu ra ne pui ze, i kaningbe tew gap, tew gap dizai na, Tingwang ne du ketuabe peichi mak ze, chipau heu ra zene, achu deikau ta ra chang di tau mei, ze du chigum du ni da kelo ga ning lei. Kane nung tew nai ge wang gai ze bam lei, ning gu expectation a pu ben nia lei. Lesu, ning gu expectation luigum mak ze, nang hegui mak degene, nang lu mak degene, nang sa chang chi lak tibe, kaguibe Khrista kanggiabe nang sa kam, sa kam chi lak tibe, sawang chang chi lak tibe gene, Hera nung ze lu mak gene, kanggiabe, pehî pei lei. Kerusa gum ze, anui ne kaguibe lui ze, Hera pei mak lei. Zai anui ne kaguibe lui ze, Hera pei gai lei. Samam kena ge. Pei du pei lei, zai pei du pei mak lei. Kane, anui ne gui ze, nchâ ze Hera dage kibeibe ziegene, anui kidungme nsam ze, anui ringting yibe gene, Tingwang ze tua ra, namai riakchangbe, pa tingkum pe pi bang gene, pe keu kerie keu lu chu ze namai keu ndui keu nalangbe zie himreu kat, anui kidungme nsam ze, pe su tua ra ngau lu ze, misui di lang lei, chebe hidang ni kau lei. Mi ne kaguibe ge, kedeirei kelungbe mei pum sie ge du, lungyi ze misongga ze, hangge tew rabe ning dau lak ne mi lung tak ka, mi heu ra peipat ze, ndaikau kau meibe, peu ze tew ra hangge mi lung ning gai bam lei, lesu du chipau heu ra ze, kengaube heu ra ga ze, kengaube heu ra kelaksia bam lesu, Hera ne, a ki ringting, anai ramme ringting, yibe, hepuang yi ting ge, deikeleu gai ra hangge, lung hereu ze mesui sia ze bam ra hangge, pei gai makbe ziegene, anai kum tingkum, kum 124 tingkum ze, anai ram name hang, a hangge, ringki hangge, haimena ki hangge kerong chang gai bei de lei. Ziegene, misui lei. Aipau lung tak ze, anui ge ning ra lei, kane, kedeirei ge bam ziegene, anui a mei lung tak ge ning kie di lei. Keringbe za, sa deu ta di ze, aipau ringting za, ring bam gu rei lei, ya na rei lei, mâ kum du kum 126 du Christmas tew rei lei sebe, mi lung ge ning kam lau lei. Kane chipau ringting za nai lu mak lei. Kenai kum, hengî gai lu ze mâ kum zai da, rimna ra kau bam lei, anui gu chiame ne rang gum ze. Chulai du, aige du saki de sa bam lu su, chulai ga ringting de kau bam lu chi lei. Kau ziegene, ya chulai wang dai rabe tingkum ka'nchibe sa bai sa mak ku lei. Tat tibe gu, kum 203 gu sa mak ku lei. Kane, kum 24 lungge, anui keringbe de bei tewbe. Tew hang tak ze sau lei. Wang dai rabe July tingnai pui. Kum karchibe ga, Tingwang ne kahingnambe tingkum cheube anui gu chingkeu dai ge, chau lei. Khrista kanggiabe wangchangbe tingkum cheube. Yan chu nai hang du sa mak lei roi, kane namai kum 2024 ne kum tak tew hang lu mei. Kum 2024 ge ne kum tak tew anui, kaningbe tew lu mei kacheube dia sa lei. Hera sam benai ge anui ze ketei gai be ge, lam tat kaibe bam ramme ge, keheube misongga anui lui keu gai bei de lei. Anui ne kagui leine ge anui tat kaibe leine ze Tingwang hingnam ze pei gai ze bam mei de lei. Chigum ze nai kum tingkum ge, kelungbe bei kum sie ge du, anai ramme tâtew ge Hera hingnam mai lei chibe mi ngau pat lei. Kelung ka lei ze, kechârangkâng lam, hecheu lam, kereu kat, peibe ge, o hi o lei ni. Chize nai kau lau, dizai na, Tingwang ne kahingnambe tingkum, crown kai beibe ziegene, crown tingkum, crown kaibe tingkum changbe ziegene, chibe ramme misui ze anui ngau lu de lei. Anui tew makbe, ngau mak kebang ne su tew lu me dage, hingnam gaibe, Tingwang hingnam maibe, ngau lube ziegene, aimena misui lei. Chibe ne kum ngau gum ze, mâ kum zai na, hangkat hangkat lei ze pelung ge penui study tew lei. I du aigum tew lu ze na, ngau gu de lei, kacheu mi dage kedui de la lei. Chigum ze, ngau makbe keneibe lam sie ge du, anui ne, Khrista ze num ze, Khrista ze hui ze, pa kerangbe pe gu hingde ge lung ze bam di zai na, nai kum, kum 2024 tingkum ge, tingkum yibe crown kaibe tingkum ngauchang gai bei gum ze, mâ kum tingkum, kum 2025 tingkum gai gum hian yang ne pei lei lei, ra pei du pei lei, kacheube mi dage mi tau bam lei. Pau ziegene, nai kum ge anui ze, keringbe nguatbe tew hang lu ge, ning dau lakbe gene anui keringbe, dui ze bam rangge Hera ne pei bei de lei. Mi ramme dage, rasam ramme seu gaibe ge, Christmas suagene, December keu gene, ziemmename keringbe misongga ze niam tat kam di de lei. Tat ra, num makbe kau ramme tat kam de lei. Kagene, anui ram lungge, miki kelak ge, aipau hi ze wangchang gai ra pei gai mak ze kane, Hera Tingwang Jisu Khrista mi ze hungbe kanggiabe ze, sau mak ze bam beibe ziegene, kum 2024 tingkum ze, anai ram na ma ge, crown kaibe tingkum ze bam de lei. Hallelujah. I keringbe ne, keu ze i sa ki ra mo ze i sui de lei. Ele, pi gai lu ge, kedeirei ni me ze kum sie ge pi gai ze na. Ziemmename nung wangchang mak du bam gu lei. Ziemmename ning gai lu ze, za, azang lu za, kacheu gu du misongga bam gu lei, kedeirei di ziegene. Kagene, chipau ramme sap kam ze ze, i keringbe ne, Tingwang ze sakki tew ra gu lu ziegene, mi ramme ne me ze, ra ga ze, chukling sia ze, ngau gai lak se sa sia ze bam le su, i keringbe gene, kum 2024 gu, kenui gaibe rasam, sakki tew ra gu lu ziegene ya, a sui lei, ze Tingwang du i gu lei, ziemmena ning ngau ge du nai. Hera ning ngau ge ka'nchibe tewchi lak bam le su du, i keringbe ze, Hera ne beting pi ngauchang gai bei ziegene Tingwang ze pa lei, kacheube sa lei, sakki tew lei. Zai, rasam bam kat gene mi pie dai lei. Chronicle keraibe, Progress gu bedum, kaibe dai ge mi pie ge lei. Heram zat meruage pa pengêudibe rangba gai lau, pe gu mi ndau la petâ ramme ze, baudime ze rangba gai lau. Chronicle gene. Anui ze namai, Hera ka'nggiabe, anui dage ngau lube ziegene, heram zat meruage, ze lei, heram zat meruage, ze cheu ze kau lau, azangpeu, azang ramme cheu lei kane, heram zat leine ruage, Tingwang tâtew pengêudibe ze rangba gai de lau, ze lei. Anui namai, Hera ne anui ze, anui keringbe tei nzu kai beibe ziegene, anui du, heram zat meruage, chau chau gu dage, Tingwang pengêudibe, Hera pengêudibe rasam ze rangba gai di de lei, ze lei. Pau ziegene, Hera ne anui ringting yi ze pei gai beibe ze, pe gu ning dau la petâ ramme ze, baudime ze rangba gai de lau, ze lei. Hera ne namai anui keringbe ge, pa ndam dai dibe ze changbe ziegene, pa kehungbe ze anui dage sau mak ze bambe, pa tâtew, pa anui peireige hung ze kanggiabe tâtew gai dibe ze, namai anui keringbe gene, kum 1400 tingkum ge, lungkangleube tew mak ze, misuibe ne, anui namai pechu tuâsam ze bam ra ngau lung gu sui gut ze, hei, Tingwang tâtewbe za di run de lei, kacheube ze, miramme hangge sa ta di ze, nang keringbe, i keringbe, Hera ze saki tew sam ra ngau lu de ziegene, Hera tâtewchibe tak ze, kedeirei, pezat leine dage, heram zatme dage sa ba gai de lau, pa pengêudibe, pa tâtewchibe ne lu, ning dane saki tew gai de lau, ze, Chronicle lu du cheu pei de lei. Pau ziegene namai, kum 1400 tingkum, anui ze i ze teihang gai dai beibe ziegene, aisone ibe tingkum ze, Hera ze anui ne hegui ze bam di zai na, mâ kum tingkum, kum 1500 tingkum du, aigum hi pei dai gu lei, kacheube anui lu lei. Pei dai si gu lei, kacheube mi hegui lei, leuse du, Tingwang ne, anui kengaube ge, future hang mak ze, past, present, anui ne si kapei rang gum ze, chuna anui bambe, pa tingkum ka mak lungki ge, present, chuna gu, pa tingkum lungge, Hera ne anui je hing namai nibe, Hera ne anui je nggia gai nibe, pa tingkum, kum 1400 lungge, Hera ne anui hangge peting pibe pei gai lung ni a sa lei. Kane, namai tingkum ge anui je nguachang gaibe ze, Tingwang ze anui ne hegui ze bam di zai na, mâ kum tingkum nui gum hi pei dai gu lei. 25 du pei gu lei, 26 du pei gu lei. Kane, nang kaguibe, ning gu expectation, nang ne gui bambe ze, Tingwang dage pei gai de lau, lei. Solomonbe, heguangpeu Solomon du cheu lei, ndai zeu ra ga ze, pa kaningchingbe, Hera ne kie gai, Hera dage kie gai di ze, kaningchingbe meramme peireige double kaningchingbe pei lei, pau peireige du, pa heu ra hangge, misongga ze peu hang pei bei de lei. Kane, Solomonbe heguangpeu du chang du, pe dage kengeu di wangchang dibe ze, Hera du tuâ gai de lei. Misuibe kapelingbe, there is no perfect peace without God. Cheu lei Solomon ne. There is no perfect peace without God. Hera Isua ga di zai na, misuibe, a dage dai ki ra ga pengeu dibe tâ wangchang ze, rezie pei gai ze, heguang chang ze bam le su, a heu ra bam le su, misuibe kapelingbe za, Hera ga di zai na ga lei, ze Solomon ne heguangpeu Hera ne saki pei lei. Pau ziegene namai, anui keringbe, kum 1400 tingkum gu hang chang gai pe Isua ze, anui ne nung di zai na, kum 24, kum 1400 kau lau, 25 du ku lei, 26 du ku lei, anui kidumme, anui ramname nsam, ze kum medai mengeu, kum 10, kechang du, Christmas tew ze misuibe lei, pe ze su tuâ ra ne pa pei de lei. Kane, nang ne, i ne chu num de, kaplingme ge, pa, chu numaibe, pechu kabuibe gap ze na, anai keringme za nai du mak lei. Namai, pa tingkum, kam gaibe mai, hezei Hebrew kat chang lu ze, tarik kat chang bai ze na, i du ga lei, Hera ne pa lu mak ze na. Kagene, Hera dage anui tew ramme hui ze, pechu num ze, pesam gene anui rang gai gum ze, anui ze du, pechu ngeu tew ze, pa tâtew gai lei, pa tâtew gai lei leine ze, pengeu dibe ze, Isua aigum kau de lei, hui mak du guibe tew ai kau lei, Isua zai gum kau de lei be, kedeireimena suage, ning lung leine le nang ne saki tew gai bei zai na, mâ kum zai du, aipaupeu ze pe chu saki tew gai ri lau, ze kum 1400 tingkum du, nang hang nai a hang ai sua ki pei di kau re lei, nai kum lu mak lei, kane, nang kaguibe ze, nang kaguibe di sua da kai lau, lei. Pau ziegene, aige Chronicle ne lu rang lu. Pe gu ne mi ning dau la, ta ram ze bau di, da ram ba gai du lau. Pa ning dau la, ta tew gai ram leine ze bau di, da ram ba gai du lau. Chi ram ba gai ra ze nai kum lu lau. Ga ni ki te. Anui keringbe ze Isua ne i ze bam ra pei bei lei. Anui kidumme nsam ze, anui Hera ze tuâ ra pei beibe ze, pehî peibe peu Tingwang, pa tingkum ze crown kai beibe peu ze anui tuâ sing ra di de lei. anui kaguibe peireige ra de lei. Mak di zai na, anui kaguibe ze, anui ranchibe, anui keringbe sak lu kum ze, helai kum ge pau ta tei lu da, helai kum kum chang na ze kai medai ge pau merua lu lu da, helai kilung ge pau merua lu lu da ze, mak kum zai lu, aigum ze lu dai ze, ai sola puibe tew ze, ai sola kelong choibe kai ze tew dai ra hangge tei ke lei heu ze, hemam tai gene mi kidungbe du rau de zeme sui ze, nui ha ze, hekibe lei sui sua dage lu mai mak ze, la kum chang na ze kai mi ting ma, wangchang dai lei, tu mi guarantee pei chi lak lei. Pau ziegene nang gu expectation ze, expectation ze, Isua dage lu lau lei. Pau ziegene, Isua ze, num ra di zai na lang lu, ringchu keringbe, tei gai bei daze, lang keringbe i bam ra pei bei daze, Hera ne lang keringbe nzua kai bei daze, Chronicle ne rang gum ze, heram ze leine dage, pa pengeu di ze ram ba gai lau, pa tatew, pengeu dibe pa ning dau lak pe nui ge tew gai di ze, naikum, Hera nggia gene, a ki kelak ge, ram nam ge, gu wangchang de lei, kacheube sui ge ze, miramme sua du na saki tew gai de lau, kau zie ne lau di ze na, Jisu Khrista ziegene wangchang de lei kacheube nang du saki tew lau. Daze, naikum tingkum kum chang na ze, ngkai medai tingkum hangge. Heguang Isua ne anui ge crown kaibe tingkum chang bei ziegene misui ze, tingkum suna saki tew lei. Daze, hung karchibe lungwang gai ra gu lei ze, namai kum Isua ne anui keringbe tei gai bei gum ze, Isua kezui gene anui keringbe tei tew ze, mi kipeu name, mi ram name sam ze, kum chang na ze, ngkai mengeu tingkum gu anui ching gu chi de ra ge, anui tew ke lei, kacheu sam de, sa gai de lei. I misongga ze tat ta, dung lei, dung lei la ku da, lesu du, kamai kuan hi chang ziegene, saki tew gai de lei. Chuna, sam ze kapat kai lu ze, sam ki ke kina lesu du, tew mang ge saki tew gai de ze, keringbe sam chang mang ge pei ha ning nang lau.